School compound da. Ting ibi, tingkai ibi, vlog kap ta ka. Let's go, let's go and see. Oi, oi. Ani, school gu veranda. Means ani, ang kam lu kai dau lak ti kau. Kai, karang tingkai di kau, di kau. Kate mani, ani school gu da. Londi rama ta pro so. Ani, ani da pro kin da. Bang, bang si bang. Tingoi lu sang da. Singame, kokomi, pie pro la da. Tari pro si pie di. Tari bang bang, nyarem kam la da. Tari bang ke, litre ke. Tak lu la da. Okay. Idea. Sina accident poine la la. Mo si bang na kong nya ku kam dia. Ani, long gu public toilet tu. Nya ku da da. Ai, kari kat du. Gari ki du hi. Mi sa kam ni la rai da. Ang si bang lu teu ga da. Mai le ka. Ya, ai du nya ku da ri ni. Hello, si bang ye, se da. Veranda ram du gu se kam de nang sang kia. Ai bang o si bang ni. Nang zin kiu. Bang di du nya ku da ni. Mane ne thot thin la sa. Nzam si ma. Ma si ma. Ha. Kina mi. Oi, siring le pok kini. Ak sing ki gum. Kana. Mai ti kai wang na hang si bang na mani. Pok khang. Ni la da. Gari garage te du. Sikam da. Ui, min za lei, min za lei. Min si bang na me. Min za lei. Sikam da. Kuma pam ne siang kien mai. Hai ngau lang da ni. Jadi ni, kum dong mari. Lo si bang ko, ko kam da.